Mae pwysedd gwad yn golygu pa mor galed mae eich calon yn curo. Bydd staff yr ambulans yn defnyddio cyff pwysedd gwad i wirio pa mor galed mae eich calon yn curo. Mae cyff pwysedd gwaed yn edrych fel hyn. Mae sŵn rhwygo uchel pan fyddwn yn agor y cyff. Byddwn yn rhoi'r cyff o amgylch top eich braich. Mae'r cyff yn gwasgu'n dyn ar eich braich, yna mynd yn rhydd. Efallai y byddwn yn gadael y cyff ar eich braich, fel y gallwn wirio'ch pwysedd gwaed eto yn ddiweddarach. Mae gennym giffiau y gallwn eu pwmpio gan ddefnyddio ein dwylo. Mae gennym bympiau hefyd sydd wedi eu cysylltu â'n cyfrifiaduron